zan ah Pathian ih lungawinak a pek ih a kutcak ih a hruaimi fanu fapa nan zate Thlarau Thianghlim in lo tongtham in lungawinak, hnangamnak, daihnak a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Ziangkim tithei Jesuh ti thupi hmangin hawlawknak kan nei ding ih, Thuthang Ṭha Marka a tumpi 4, Thuthang Ṭha Marka a tumpi 4, a fate 41 hi ka siar kei, a rel cu 35 ihsin kan rel ding, kan pawl a tlang khawm ding. Zaangfahten in rak cawm pei. Marka bung 4, cang 41. Cumi cu a mak tuk an ti ih, an mang bangin pakhat le pakhat, "Hi pa hi zo bik so a si pei? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai hi," tiah an ti aw rero. A thunung kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuihsan ah ziangkim tithei kan Bawipa Jesuh Khrih cangvaihnak, a dungthluntu pawl thawi an pawlkom awknak, Marka bung 4 cang 35 ihsin 41 hi cang 6 sungte hi thu pali ah ṭhen in pawl a tlan aw khawmnak kan nei ding pei. Kekha Ca Thianghlim siar kha zaangfahten kan siar tlang khawm vial bo ding. In cawm hnik pei. Cuih sun zan lamah Jesuh in a dungthluntu pawl cu tili ih khatlam ral ah va feh uh si, tiah a ti. Curuangah misenpi pawl cu an tan ih dungthluntu pawl cu lawng sungah an lut. Cuih lawng sungah Jesuh cu a rak to zo ih lawng cun an fehpi. Cunah lawng dang pawl tla an um. Okay. Cang 35, 36 si kha kha. Hmaisabik kan pawl aw komnak ding cu Jesuh in dungthluntu pawl a ko ih a hruai dan ti kha si. Jesuh ziangkim tithei kan Pathian khan a dungthluntu si dingah a kawh dan le a hruai dan. Dungthluntu pawl hi mi nei zetzet, lei taksa dan khalah an rak lian zet. An thuanthu bu siar hin a mak ih mak in an lian. Tulai vek sisehla cu mi turu tak an si ring. Sawla, tui dinhmun ah a Rangoon hrawng ih ṭaihkhan a vong nei thei, kan khuami cu a vong vai, ṭaihkhan a vong lei, ṭaihkhan pakhat nei hmanah he le mang law kan rel rero thei. Anih hiang pawl cu Zebedee fapa Jeim le John ti vek pawl, amah Piter rori khal Bethsaida khua inn ṭha tuk turu ngaingai nei. Hiang pawl, anmah Jeim le John rori Zebedee ih fapa pahnih maw? A pa Zebedee tla cu tinbaw tum ngaingai nei, kuli maktara sor, mi tamtak sor ih sur sep ih nga hawl rero kha an si cu. Cuang pawl cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a ko. Kha himi dungthluntu 12, dungthluntu si ding ih kawh dan le Pathian mi ah kan can dan hi malte von ruat tlang lawk tuak sehla. A dungthluntu minung 12 pawl hi Jesuh rak hawl hmaisa ciamco an um lo. An hnaṭuannak hmun cio ah kan Bawipa Jesuh Khrih in a hawl. Pathian sunglawi seh. Pathian nung neitu si dingah Pathian hi kan hawl a si lo ih sual khur sung ih ta in hawl suaktu hi amah a si. Hallelujah. A man khung tuk aw. Leilung tlunah kanmah le nuam ti zawng cio kan rak ṭuan ih, kanmah le nuam ti zawng cio khur ah kan rak tang ih, kanmah le duh zawng cio tuah ih kan rak vah rero lai fangah sual ah pilral ding in siang lo ih in duhdawttu cu kan Pathian lawng si. Cumi cun um men thei loin Fapa Jesuh Khrih nun thianghlim hmangin leilung tlun ih kan tlanlen reronak hmun ih ta in rong hawl ih. mi le a fate si ding ih in hawlnak ṭongkam thawn khai dungthluntu ih pawl cu an hnaṭuan ciar lai kha ra uh, i thlun uh. Jesuh ih kawhnak aw an theih vetein zohman an ṭang tlungṭau lo. Pathian ṭongkam cu ziangkim a ti thei. Pathian sunglawi seh. Milai ṭongkam thawi tahṭhim ding si lo. A milai ṭongkam cu mi an ṭha vurvi si, Falam van ṭai piang pakhat kha ngah lo olte hau ko. Van biak tak le mi thin ti heng olte mi zat kan rel ro vek khan. Pathian ṭongkam cun ziangkim ti thei. Minung ṭongkam kan timi cu a dan dang deuh. Pathian ṭongkam a dong ngahtu Baibal Ca Thianghlim sung ta kha rak zoh awla Bawipa ih ṭongkam ih a tong a tham ngah tak hi Pathian thlun lo an um lo. Pathian sunglawi seh. Himi a mak in a danglam. Cule dungthluntu an hung si kha hitin von rel sal sehla, khai dungthluntu pawl kha ka lo kawh zo si tiah Jesuh in fehsan a tum lo. Fehter a duhnak hmunah Jesuh in a ṭongkam in a hruai vivo. Pathian sunglawi seh. Kha Pathian mi le Pathian fate, Pathian ṭongkam ih nitin kan nun hi hruai kan ṭul. In rundam lawngah a tawk lo. A rundam fate pawl hi nitin hruai kan rak ṭul ho kho. Dungthluntu pawl ṭongkam ih a hruai dan hi a mak zet. Hitin ten von rel sehla. Caw hi cu hridai in an hruai ṭheu. Hridai hruai ci si. Mawṭaw hi hridai hruai ci si lo. A si ṭhia ring ih hruai ci si. Tuu pawl cu hri khal in an hruai lo. Steering khal in an hruai lo. Tuu khalhnak kiangsawl hrimhrim a um ih, cui tuu khalhnak kiangsawl kawi tein lamzin a pial ding an um le a hngawng ah an va bat an dir ṭheu. Tuu hruainak khal a um a dang, caw hruainak khal a um a dang, mawṭaw hruainak khal a um a dang, lawng tum zetzet khal hi lawng mawnnak cu a dang in a um. Pathian in a mi le a fate in mawnnak ah leitaksa ih hridai ti vek bang le menmen loin a ṭongkam thianghlim in amai duhnak hmunah kan nun in hruai ṭheu. Pathian sunglawi seh. Pathian ṭongkam ih nitin kan nun kha amai duhnak zawn ih in hruai vivo ngah ding kha kan hrangah a thupi tuk aw, ti hi a pakhatnak ah ka rel ta duh duak. Ṭong timi minung ah khan a nai va ti kul ko kha ngah lo cu. Cutin na rak ti lo, khatin na rak ti lo ti vekin Pathian thu in khatin mi a ti lo. A zaangfahnak ṭongkam, a duhdawtnak ṭongkam tein mi a ei, a ei ngah tak pawl cu amai umnak hmun rori a hruai. Mizoram kan rak um lai, kan tlangval ve lai. Kan ti ke cu tu cun tlangval ve lai ti a ṭul si, tlangval nawn lo si hnu hnu cun. Cun ah cun kan rualpa hi a hmel a sia kha si lo, a ṭhat dan kha si in pi lo. Cucu nupi neih le cu ve. Le kha ngai ah khan capo thungai deuh khin cakuat ngan khi ka hmang. Cakuat ngannak ah Baibal thu hi a rak ṭha lawlaw. Zoh awla cakuat zirnak dingah a cang pakhat hnu pakhat zoh awla a ṭha thluh. Johan cakuat kha cun an van zoh ke a cemnetnak ah lo sim duhmi tampi ka nei lai nain ca cun ka lo sim lo ding, bulpak kan ton awk le diriam zet in ka lo sim ding. A ṭha thei ngaingai ko. Kan rualpa ih hrangah khan a nupi ding kha hawl a beisei, cakuat in ngansak aw. Kan ṭai ngah le na duhduh pakhat ka lo lei ding. Le ngan a duh tak kha, zosun duh tak ka ti, cakuat thuai kha ka ngan hnuah a hnuai ah ka ti, min ngannak ding te, a tlun ah min ngannak ding, a hnuai min ngannak ding te ka zuah ker ti, zosun na kuat ding. Aizawl ih college minthang deuh bik, Hrangban College ih an miss hmelṭha bik Lalsangpui hi ka kuat ding. A kuat ding tak le a kuattu ding ih hmel ti sual pang lo ah cun ai kal lo. Himi ding cu le anmah kha hmelṭha tuk lem lo nain mi nei an si cu. Ngan thotho. Himi kuatnak dingah cun ka ti ka cangan kha ka ṭhim. Nuai tluih tang ka ngan. Bible thawn thungai thlak in thukham hlun le thar thawn a ka ṭang. Ngan taktak i Babel innsang zet a rak sak suaktu le tama hnak i thiam sawn in na biang note an lo dawl tak a thlir kan ning lo. A siar cun lungsim cun ca lo. Sersiamtu i thil sersiam dan a milai amah lawng um a siang lo ti rori hi kan nunah thu a nei tuk hi. Israel pi le pu pawl kal in thlen an cak tukmi Kanaan ram khuaitizu le cawhnawi hnak hi a thlum sawn na duhdawtnak ṭongkam kan lo hngak. Hnuai ah hming an ngan i a lo duhdawttu taktak na thei fiang duh a si le nangmah address tar phot mai awla khami si cun lalam mai ding. Zion Street hi kan nih kan zuar lai si. Zion Street RC Sat House ti kha hnuai ah ka tar. Cule kan pahnih cumi cakuat pe ding kan feh. Thu na thei thawi. Mak ve. An tlawng inn vong luhnak ah cakuat thlaknak mailbox si um. Khami ah ka thlak. Thlak i khi a pang man ah international pipe dawr tlun. Cai in rawn den den cimi kan kai kan sau. An na tu an kem. Ti rawn kan sau. Cule cakuat petu kha rong ngaingai a la taktak. Zoh rawh. Kan thlak hlanah pakhat rak um si ding. Ia ti le pahnih a phorh. Zoh rawh. College sungah lut furfau. A dik ciah in kan ti kan ṭum. Ti riam em em in kan ṭum i. Zanlam nazi 1 lan deuh ding. Cunah Zion Street tar keu keu na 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 cu rak phone si mai. Kan pi rak phone. Kan pi hnenah, "Saya tiang mihring i nei em?" "Aw, nei e, naktuk ah ka rawn leng ang." "Enge, koi ṭangin nge?" "Hrangvan College aṭangin." "College lam lamah enge i va ti a?" "College ah kan kal lo e." "Nan feh si awm tawk. College hi mi nan lo haina ding san ka thei lo." A ṭul si ke cu. Kan cakuat hi si ciah ding si khawh ti kha ka ruat. A thaisun ah, "Nan um maw?" ti kha ran phone. "Um e, tu ka ra hngal," a ti. Kei sang ka kiangah cassette ka rak puah. Ka cassette puah tak le a men men lo. Company ka men thiam lo. Phone a theih lo. A tlunna deuh nawn i beng lo, awn lo lo. Pan ca ca le la. Rong. Men le si lo nawn thungai thla le man cei oi. Rong lut zuai zuai. A zau khai zau lo ke cu. Kan ti lo hong pe tlang. Ti ma ti khoi maw saya ti. Sang ka kiang cassette sia puah tu kha. Zari. Pai nang lo ve. Cumi si cun kan cakuat kha si ciah. Dawh fang. Enge, isa so bang lo cu a ti, kan pi no. A cakuat le mel kai lo. Kei kai lo ka rak ngah hau. Aizawl Mission Veng Crusade ding. Ka bang i, lam sinan bia oi. Kusa in si maw in ti si. Bawng mi bawng. Taxi thawn le kan chan a bawng cu. Kan mu lo lo mum det dah ve. Motor sam tuk i kan feh ṭha thei lo. Ṭum i. Ka thiu le ke ni. In ran ter re. In betu thawn hi sin hi. Drum set chan hrawng si. In zah rira nan thei thiam la. A hnu ah. Hi mi hmuah an nei bang. Nan hi mi hmuah nan nei maw? Nei e, za nan hmuah ti. Pu Sai. Keimah hau ko. Nan va ti au lo ve. Sau thawn. Na aw thawn. Cu kan rualpi nu cu a ra ngaingai cu. Kan pi nu hmu. Sau hi a cakuat ngan dih. Kan pi nu. Sai hi ruang a si maw? Nitin Bible na rak zau i ti. So, kan rualnu kha thu kan relpi cumi si. Nangmah ngan si maw? Si e. Jesuh hi ti vek na ngan thiam. E, kha vek lo ka kan thiam kei cu. Kan ti lung ni a. Zaran ti si, sayan lo ti si, siam sawm sia. Zara cu ka rualpa si. Keimah in hin ka lo kuat men. A lo kuat ding a ngam lo hi ka ti. Zo nih kha amah hi in ti. Le ka sim lo lo, ṭha tein. Ani hi taksa dan ih tiam men a lang dan ahcun ṭha em em tuk cu si lo nain mi neinung tak, amah khal le mi nun dik tak, mi thianghlim tak ho kho si. Mi felfai ngaingai. Unau pali an um ih amah lawng fapa an nei. An fapa duat a si. Tui an inn le lo pawl khal hi amai ta ding lawnglawng si. Tu tla, tu nan khan ah college kai si khawh kan rualpa in a thei zong ah. Amah te cip siking thawn special ih rong kai thei ho kho si, mi men lo kan. Zar Bawi a mu. Na ron len len na mu mai ding. Ina siang tikah na ron len, na ron len ding tawh in sim aw lamah ka rak thau ding. Kau. Kan inn ah rong leng ah an ti. Anmah inn ah vong leng. A tir cu thu kha an sim aw ṭha lem lo. An karlak ah palai ka ṭuan ringring. Tu fangin an ṭongkam le ṭongkam in hon kai aw ngah khawh. An karlak ih palai ṭuan ih ka hoi nawn lo. Kei ka hlei le rian le. Ka von rel duh cu, khang vek hmelsiate kan ti khal hi, nunau sia vek kan ti khal hi, mipa ṭongkam in thungai tlak a hon ti cun an keng muai mau mai hau ko. Ziang vek ih hmel ṭha kai, na hmel ṭha tuk aw, lo thi ken ti seh an thin hek. Hmelsiate khal hi, na hmelsia tuk aw, lo zaangfah ṭhin ti seh an hai lo lo. Na mi zaangfah ka ṭul lo. A vek a cian zawng le ziang maw zawng an duh lo lo lo. Mi so vek te kai phu lo mi kan neihter khal hi duhdawtnak thu a sun zan sim ngaingai sehla cun ni ni nga kan sim cun an nin bet bet a ning tui thu anmah ei pal si mai. A ei an tawp an tawp. Cing cing nin ngai hnga. A minung le minung rori khal a khal kha si. Pathian ṭongkam kan timi hi cun ziang vek tluk ih sual khur ih kan tang rero kai phawrhsuah thei lo pakhat hmanh a nei lo. Pathian sunglawi seh. Minung ṭongkam vek men si lo. Minung ṭongkam hmanh in tawkfang ti thei a rak nei ahcun Pathian ṭongkam cu thupi. A dungthluntu pawl tla, dungthluntu an si tak ah ti men a tawk lo. Jesuh in thlenter duhnak hmun a nei ih, thlenter a duhnak hmun cu kan Bawipa Jesuh Khrih a hruai thleng vivo ho kho. Pathian sunglawi seh. Tuiṭum ih Thuthang ṭha kan donmi hi kanmai duhnak hmun ah a si lo. Pathian a duhnak hmun in hruai vivonak ah cang hram seh. Amen. A dungthluntu pawl cu Jesuh in amai duhnak hmun rori ah hi hmun hi kan tlansan ding ih khatlam ral ah kan kai pei. A va thupi ve. Khai hmun kha sual hran a si lo nain kai a ṭul, tlansan a ṭul. Tuihzan ah rak ruat aw ve aw. Kei khal ka ruah aw a ṭul. Nang kha ziangha tlansan ding na nei? Kei hi ziangha tlansan ding ka nei? Kanmah le kanmah hmanh hi thei awk a har tuk. Pathian thawi kan pawl awknak le a ṭongkam in kan tlansan dingmi in theiter hram seh. Mi ṭhenkhat cu fim zet ih kan ngaihnak tla hi tlansan ṭul hau kho. Mi hnak ih thiam sawn ih kan ngaihnak tla hi tlansan a ṭul hau kho. Mai thluak le lennak ring ih Thuthang ṭha mamawh lo tuk vekin um tleitu tla hi tlansan a ṭul hau kho. A zu le sa lawng si thluh lo. Nitin mai tuah ṭhatnak ruangih rundamnak ngai le pianthar khal ṭul ti nawn lem lo tla hi tlansan a ṭul hau kho. Ziangkim in theiter aw sehla tlansan theinak nun in thuam hram seh. Amen. Pakhatnak. A pahnihnak. Cang 37nak te kha in cawng le sal pei. Rinlopi ah thlipi nasa zetin a hrang ih, tilet tho cu lawng sungah a lut vivo ih, lawng sungah cun tidai a khat zik thlang. Kha. Hi tawk te hi. Zaangfah tein hi lamtlar pawl kha ziangtik cu aha thlipi a hran? Kan von kawm aw ta ke, culo le nan um rak har tuk ding. Ziangtik cu a thlipi hrang a ti ta kha. Ehe, a laitlar te. Zaangfah tein cawng le sal hnik aw. Rinlopi ah thlipi nasa zetin a hrang ih, Ziang tikah a hrang a ti? Rin lo pi ah. Thlipi hrang dingin ka hrang ding nan man maw ti maw? Ti lamlam hlah. A natnak upa deuh cu ngaithiam. A raibur vek men khan uar ding mipi lo si men pan duah hlah. A cimi le rak dal nih ti kham hlah. Ka ni le he pa vai ti le pon he raibur a or lo ko. Kan sa bat le a ke pawl, pa vai pawl, sa Henry pawl sian. Kan sa ka lung te tu sa khau chan te. Ka lung i a ngan lak lak a duan tina a hi ek tu lo ko ngai ko. Tu sa lam sum chan ka suai sa ni mal te. A ton tai na nam kan ni. Sa doi sai Pathian thu nan rel le kon. Thil pakhat nan rel, a ṭhat lam lawng nan rel lo. A ṭonṭaihnak kha nan rel tel ding a ti. A biarum man tu si la, dawm the le lo cu kan ol lo ding. Rin lo pi ah thlipi nasa zetin a rung hrang i ti kha. Rin lo pi ti kha. Kin in kan ruat tlang ta ding te. A pakhatnak ah, tuizan ah, ka kan nei, kan ka hi duhduh i control thei si lah kha. Riahsiatnak in, inn lamah thihnak in si maw, hmun dangdang ah harsatnak, mangbangnak, suahsempi thihnak, nu le pa thihnak, maite le fa thihnak rori in nunmi a den kuai vulvo cun tum lo deuh in kan ka hi a ṭap mai ho ko. Kan ka hi ṭap thei ringring, rin lo pi ṭap mai thei a si nain ṭap lo i in rettu hi kan Pathian si. Pathian sunglawi seh. Mi tam tak tuizan vek hi an ṭap rero hi kan hnakin an sual hran lo ho kho. Rin lo pi hi harsatnak tong thei ringring kan si cing. Kan mittla hi rin lo pi mitthli tla thut thei si ringring cing si. A tla hrih lo hi kan Pathian zahngaihnak si. Hallelujah. Pathian hnenah lungawi ti sim rero kan va tlak ve. Kan donmi hi ruat hnik aw. Zan von i ti, mi tam tak cu an hong tho i rin lo pi ah an leh phiat i ding ṭha thei lo an. Kan Pathian hnaṭuanpi si i lo ruah sehla evangelist Pu Lal Cuai lo khi, khi tla khi kawm aw ngai ngai kan si i ani le kei le Pu Tum Ṭhel Thang kan um mi cun zo dang kha kan ngai ve ce la. Capau kan ti la cia. Khawmpi tlan kan thlen in a zo kan thleng ve duh lo. Hi pawl cu zan var an ti ke hi ta thei zing lam tin tlan ding. Kan kawm aw ngai ngai thawn cun khat cu zan i khat in sun thaw ding hong tho kha tui li phiat men chaw. An li phiat i hmai pawl kan dir cio cu thai maw. Mel kha le peng tuk, mit kha le mah ta cu ka mit kal ni ka ri maw sang thu a ti. A dam hnu amah te rel le sa le a ka mit suak ta. A cek ti um lo mam ke maw. Ka mit hi a kal men men si lo, a suk le sa la. Ke lam zoh ding hin vorh lam hoi lam ka hmu thei lo. Amai rel ta si lo a ko maw. Tef khawmpi ah ani le pan sawng i um a si. A va phur ding ti kan upa Pa Zam khal. Tu vek hi khawmpi veikhat tal rom lo lawmam cu a lungleng tuk ding ka va phur ding a ti maw cun va phur. Kei sun thuzet ka ṭheh cia ka hong i rawl einak a rak tau. Hei, Pu Lal ṭha maw? Ka lu. Hei, lo cibai ken ka ti. Pa deuh nan ka van ruah tu. A ṭong man ṭong fiang thei cio. Neh hnu ah aw. Neh hnu ah a mitthli a rung tla ruah lo. Ziah a si ke aw ka ti. Ka von thei fiang sal. Neh hnu ah in ti kha a ban khai thei lo si cu. A ban ti on khai thei lo khan. I cibai ngam nawn lo. Ziah ti le dawh ngaihnak um lo cu. Amah va nai a kut ka va phawk lo cun mi cibai thei lo. Hlan cu malte kan ton awk khal le cibai aw ringring. Sermon ṭheh hi nasa tak i cibai awk ding a ti. Ziah ti le sermon sung i kan khualtlawnnak hla tuk i accident lo te kan tlung thei cibai awk tu. Civek rori pawl a si. Cibai aw ringring kan si. Lo cibai ding ka ti. Neh hnu ah a ti cun mitthli ka hngak. Ziah ruah ti le a duh lo si lo, a taksa kan i phiat si. Mi tam tak khang vekin harsatnak an tong i tuizan ah kha ka tong thei lo ko kan si. Tuihsan tiang ih kan tong lo hi kan lei cop a si lo, Pathian zaangfahnak si. Pathian sunglawi seh. Pathian hnen ih lungawi cu sim rero kan tlak em ti aw. Mi tam tak, ram tam tak. Tu kanmai ram sung rori hmanah hin biakinn ih khawm ngam lo mi tam tak an um sisi. A cuang ve karlak ah kan parah cu ve thleng lo ih a biakinn thianghlim sungte ah lungawi thu kan sim ih kan hun lam khet lo ih a ṭhen ih kut kan hun beng ih a ṭhen ih an hnial ve ih Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan nei hrih lai tla hi cu a sunglawi tuk aw. Harsatnak kan parah a siang tikah a thleng thut thi ding ti hi zohman in kan sim thei lo. Cumi karlak ah tuihni tiangah rinlopi harsatnak lak ihsi in rundamtu hi kan Pathian a si. Cumi thei fiang awla rinlopi ah harsatnak in man hlan hi a thu ah pum kan pek ih a ram hrang ih kan ṭuannak ding caan ṭha ho ko. Pathian sunglawi seh. Neh hnuah duh tuk khal sehla kan ti thei lo tikcu a thleng leh ding. Rinlopi timi hi a pahnihnak ah tuihsan ih dam tak ih ra um hi hiti cu kan si thluh lo ding. A ṭhen cu tar tiang dam tla kan um kei, a ṭhen cu tar hlan ih taksa pakhatkhat harsatnak tong ih um rero tla kan um ding si khawh. Harsatnak pakhatkhat in kan lei taksa hi in cim leh tengteng ding. Cim leh tengteng ding. Cumi in cim hlan sung hi Bawipa in a hna kan ṭuannak ding hrang ih caan ṭha in pekmi si. Voikhat cu Lairam kan crusade-nak ah mi thu ka rel, ka rel rero. Cule an biakinn kha a sung lawng si lo, a leng mi in an ngai theinak dingah a leng ah khan loudspeaker an suahter cu. An suahter ih a thaizing Cawlhni zing a si, tu vek cia hi si. A thaizing kha Cawlhni zing a si. Pa pakhat in hong leng seh lo ti hau kho ih an nauhak te rong kau te ka thei te in si. Ka hong leng. Ka hong leng ih ziang a ti le, ai, na hong len ka duhnak cu mizan ih na sermon kha keimah si, keimah aw in ti ka ti, ka hmin neh na sal si lo a ti. A makzia cu lo kan von thlo ih cuti lo kan thlo ih lungto palhual kan thei ke maw? Himi tiang cu lung a von pal ih a ril cumi a ka pai ka ke ka il a ti. Khai a ke ilnak, a sung ihsin hnaisia kan ti ding maw? Thisia a cu vekin a ṭho, a ṭho, a ṭho, a ṭho ih rei lo te ah a ke kha zing men. Vak nawn lo. Cu a makzia cu a khatlam a il ih a khatlam lawng zing sehla cu awm ti aw. A khatlam a pahnih, pahnih rori zing cu. Cucu mizan ih na sermon mi kha mak ka ti tuk, kei ka hiti um hi ka zum ban lo. Lo ka vung feh, tlunlam ih ka phurh ding ka bawm ah thil a khat in ka san ih tlunlam phurh lamlam keimah phurtu dingin midang an ko a ti. Cucu. Cule a sia zawng ih a rel si lo ih kanmai khua rori si kan thil tonmi pakhat mak zet cu kan khua kiangkap cun theihpi ding ka zum. Tuihlan ah kan khua bawlung an rak sit ih pacang pakhat bawlung a sitnak ih a ke ilnak a si hmang an ti, an tuam hlawm rero. An tuam hlawm rero ih keimah rualpi kan kawm ngai zet ho ko. An tuam hlawm, an tuam hlawm, tuam hlawm ngaina an thei lo. A nat dan kha a duh le vorh lam a na, a duh le keh lam a na, a kai. Um rero men. Sizung an pia ti ngaina an thei lo. Aizawl ah hong em, cancer si ding an ti, Aizawl an em, em ngaina an thei lo. An rong tlung. A sungah ziang maw thil vak vek rori a um ciamco. Bawlung si ti ti ke ni tlu men si ko maw? A sungah thil vak vek a um men ti. Tahan ah an va zohter ih an rak zai, a sungah pangang um an ti. Pangang hi kutzungpi tiat hrawng can hrawng um ti si cu. Ziangso cu cu um thei ti kha si. Cule pangang kha pahnih um an ti. Lailai maw? Mangbang thlaknak cu. Pangang kha pahnih a um ih Tahan ah operation pakhat cu an kai ngai. An kai ngai. A hi lam ih um veve rori an thei tak an operation ah pakhat sawn cu a hlan ah an dawt ih thir zum ih dawtnak. Pakhat sawn kha an dawt ṭheh ih a ke lehlam a rak kheng zo. Minung kan taksa ih a rak ong thluh si ke maw ka ti. Tu ka patei fa nauta bik tla hi kan dung ih ramthim ih an fehnak ah cerek mulet khat lut an kap si mah kha. An kap ih cerek pasarih cu a rung tlung kan phorh Tahan ah kei tla ka um sung ah. Kan pawl a hi tawk ah carik pahnih um rori theih tak kha pakhat cu thir an dawn, pakhat dawn ngah lo. An aa ti ah sung rori khat lei a tlang man. A carik hi tawk khat ai lo ah thleng. Minung kan taksa a kua thlu tin vak men ti si ke maw ti. Ngai ngai ho hi mangbangza si. Pakhat phorh leh ding ti si, tu tiang phorh hrih lo, tu taksa sungah um lai. Ka pate fa nau ta mi si. Khan kan rualpa tla kha khati mai khan hong um i, an aa ti pakhat cun phorh thei nan pakhat an phorh thei lo. Cutin a nunnak cem. Minung hi rak zoh rero la, tu ah kan ban Pathian in a cakter, kan aw Pathian in a suakter, kan mit, kan hna, kan ka, kan siangkim ah Bawipa in caknak in pe hrih. Neh hnuah an cak lo caan a thleng ding. Cak lo caan a thlen hlan hi Bawipa in a ram hrangah ṭuan caan in peknak hi si. Pathian sunglawi seh. Himi hi thei tlang khawm seh la ti aw. Mai caknak, thil ti theinak ti vek pawl hi tluang khawnpi ding a si lo i Bawipa i hmang ding rak si sawn nan. Hi kha a pahnihnak i von ruah awk tlang ka duhmi si. Rin lo pi ah thlipi a hrang. Thlipi in rin lo pi ah a hrang men warning a pe kel lo. Nan i sung te kha tulai off nan man maw? Nat ka rong duak zik i zan hnih hrawng te ti se te. Za nat duh ding. Mi sut cia lo lo lo. A rong i na ter men. A duh dun mi ti men. Cuvekin rin lo pi siat thei kan si ti thei kan nun hi Pathian hmaiah hman ralrin a va ṭul ve ti hi tuizan i kan pawlkom awknak a pahnihnak ah si phot mai seh. Cule a pathumnak ah cang 38 le 39 kha a zaangfahten kan siar ta pei. In cawm ta pei. Jesuh cu lawng i mei lamah a um i tokham par a rak it that. Dungthluntu pawl cun an ṭhang i, "Sazapa, kan hloral thluh ding hi na poisa lo maw si?" tiah an ti. Jesuh cu a hung tho i, "Thlipi cu hrang nawn hlah," tiah thu a pek i, "Tilet cu dai aw," tiah a ti. Cutikah thli cu hrang nawn loin a um i, tilet khal a dai khepkhep. Jesuh le a dungthluntu pawl khual an tlawng i, cule tawkfang ka ti an han feh khan Jesuh an biak lem lo. Jesuh biak lem lo numi Jesuh kha lawng dunglam a rak it that men mah te. Anmah dungthluntu pawl anmah te ngam tuk, anmah te nuam aw rero. Thli a rung hrang taktak i, hi dungthluntu pawl thinlung hi keimah Jesuh si ka run duh ken ti si ko a. Harsatnak an ton hlan hmuahhmuah Jesuh kawm duhtu zohman um lo. Harsatnak an hon ton i si hmuah in run aw kan thi hin a poisa lo maw tin kawk lam. Ngaithiam ka dil i va ṭhang awm tak. Kan lo biak lo, in ngaithiam aw kha in run dik ti awm tak. Kan thi hin a poi ti lo ma, ma, thau. Mangbangnak kan tuar hlan ahcun Pathian rinsan a ṭha ti cu kan theihnak thlacam lo i vulvau ka ol ti aw. I hmutuk i a sir zong i ti sir zong i cam i amen tuah lem lo i sing nan khat a yau ko. Zan i rai kan um teng teng ding. Harsatnak kan ton lo ah hmuah thlacam a ṭul ti kan thei tuk nain hmansehla cam cuang lem lo kan tam tuk. Harsatnak kan tonmi hmuahhmuah hi hremnak an si thluh lo i Pathian kan kawhnak ding i lamzin ah Pathian in kawh venak ah an cang ṭheu. Hitin von lo ruah sehla, kanmah ṭulnak ngaingai mi an nor ahcun thlacam zet tuk hi a theih lo. Pathian in a rongbawl i mi a hruai pek lai, fangfai inn ah um mumal lo, veinak kha um lo cin cun tlaipi tum kha sehla theih lo. Zing khuavang hlan ah thlacam tikcu kim cun cam rero men, a caan a kim cun mahte mi mawng men. Fangfai dik hnih rong han lei ṭha ṭhi zo i, a dang lei betnak ding a um lai hi cun, cing ci khop lo tuk aw ti ngah thei si mai. Ngai kho lo. Baptist ah an pastor pa in Rangoon City Church lam thlatsam zia, El Bethel lam thlatsam zia, zingah biakinn ah an kun tuk tawi cang. Kan i kha kan khua khat, kha ve khi kan ti ding. An kha kan um ha pakhat in. Sa en cam a ṭul, ziangah maw? Sumdawng an si, mi bum thei ringring. Dawr kai si, khawng lo thei khan si. Feifa rero motor accident thei si. Kan i kha ve si lo. Fang in kan i khum ṭhet ṭhet cun cam ṭul a er lo men ding. Tu dam lai lo ka cu cu. Ka cu. Ka va ta. Cule na rak ti ngaingai maw? Ka ti. A ve ka ka cu e. Cafang tu la si maw ti? Ka ti. A ngaingai ten von zoh ning. Kan nung tuk le Pathian kan hngilh ṭheh i harsatnak i kan ruahmi khi Pathian in kawhnak a rak si ṭheu. Pathian sunglawi seh. A kha vek lo cun kawh kan ol lo. Ngakte paisa mi pe sehla pian mai la, te van pai ṭha ṭhi cun vak rero kha si mai. Khati harsatnak an ton ngaingai le vete Jesuh an va ṭhang. An ṭhangtak Jesuh a hong ṭong ngai sin. Tilet tisuar khal a zaten a dai thluh. Kan Bawipa Jesuh hi kan van kainak lawng si lo. Kan innsang harsatnak, kan Baibal pak nun harsatnak, kawhhran sung harsatnak, ziangkim khal in nehsak theitu ziangkim ti thei Jesuh si. Pathian sunglawi seh. Khua pakhat crusade kan neihnak ah hin nu le pa hi an i tlang lonak rei tak a zau. Asinain an fate cu kum tiang nei ringring thotho. Cule zan hmaisa bik ah Jesuh ih ṭongkam in ziangkim a ti thei ho khaw ti kha sermon nak. Pa bik nu cu ra khawm lo. Pa bik khan khawm kan tin lamah sazapa kan nupa hi i tlang lonak rei tak zo a si, ziang khal a si le. Thla in cam ding tuizan cu kan i tlan theinak dingah lungrualnak kan nei theinak ding an ti. Siseh law, ka hong thlen pek ah khan naute fate taktak te le um. Cu nan i tlan lonak kum ziat saw ti, kum 10 nai zuak sa. Cuti si ahcun ziat saw hiang i fate te. Cule thla in cam mai on, in tlunah, in tlunah, in hnuai, in tlunah in cam ke, cam ke, an in kha ṭhat si. Cule in hnuai, nu bik in mahte ihkhun a nei. In tlunah an nupa ihkhun bang kha cu um. Cule in hnuai an fate nau note pakhat cu kum 1 le hlei hrawng si ding. Pakhat cu naute ngaingai lai cu mi um. Nu bik in cun pum. A zan cu thla kan cam si. Hite nu na hong kai ding maw si, thla ka lo cam ta duak si. Kha ding nak cam men lai si, kon ngai ding. Hong kai aw. Cam ding si lo. A poi niknak ka van ti ka cun pai lo cing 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 hong kai. A hong kai si le. Tu. Thla ka lo cam ding i ka cam dan ka thiam theinak dingah inntek pa na thu rel i ka thei fiang lo. Kan nupa ihkhun khat i kan i tlang lonak hi kum 10 zuak zo a ti na ti. Nan fate nauta bik hi tu thla 2 3 te fang si. Pakhat tu kum 1 le hlek fang si. Cucu i tlang lo maw hiti nan nei hmuan hngau rero. Inntek nun. Sapa, cule ka lo sun ding in ti lo, thla lo cam ding ti si cam rero. A sia ti so. Himi nan nei dan rero ti ka sun si ta. Ka sun ti cam lo lio in ti ka cam. A si le ka cam ding, ka cam vek cin nan um kem. Kan um ke cu. Thla ka cam i. Ka nan panin ta, nan kut ah, nan lu ah ka suang in ka ti, ka suang. Bawipa, hitei nupa hi Satan an lakah a hraw i, i tlang duh riai lo, fa nei ringring an si. Ngaingai ho, i tlang duh riai lo i fa nei ringring an si. Ruangah hitei nupa hi tuizan ihsin i tlan a duh lo nupa ding na tuah tak. Thinlung ṭha lo nei, i tlan duh lo tui hnen ding a khen sa, damnak rapthlak tak khen sehla. I tlan duh tui hnen ah damnak khen seh. Thla ka cam. Amen. A dang i tu sian ngam nawn lo. Dang i van i tu si le ngam rawh thlai si la. Inntek nun hong kom ding le a thang si la. Nangmah rung ṭum men aw. In tek pa, nangmah hung kai aw. Rung ṭum men aw. Ziangte hur hai aw. Cucu. Tawkfang i si kai. Keimah in. In tek nu, kai aw. Kei mikhual si zing tin puanbil aw kan in. Nai khut ka ruah ngal ding. Cule puanbil ṭul aw kan a kong ṭhi ding. Kai aw. Ti phai a thim lo, hei kan i le phur to. Cumi ah ka rel duh cu kha. Kan Bawipa Jesuh Khrih thil ti theinak hi nupa rualrem lo karlak khalah rualremnak a si. Hallelujah. Innsang rori khalah a thupi tuk. Kan lei taksa dam sung rori ah hin ti te kha hitawk ah ka rel ta. A ṭongkam khat khan siangkim a ti thei. Cui a ṭongkam khat cu hinah kanmah um ringring a cangvai a si ahcun kan beidongnak hmun khalah sangka thar a um mai lo kho. Hallelujah. Cumi hi a pathumnak ah sisehla a netabiknak le a palitnak ṭuai ah Zaangfah tein in cawm ta pei. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Ziangah so cuti lawmmam ih nan ṭih? Zumnak nan nei hrih lo maw si?" tiah a ti. Cumi cu a mak tuk an ti ih an mangbang in pakhat le pakhat, "Hi pa hi zo bik so a si pei? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai hi," tiah an ti aw rero. Himi thu te ka duh zetmi cu kha Jesuh a ṭong hlan ahcun kaa pakhat an neihmi kha thlisia ṭih rak reronak ah an hmang, au reronak ah an hmang. Jesuh an ko ih Jesuh a hung ṭong vetin an ṭih tuk ih an rak reronak an kaa kha Jesuh ih thil ti theinak le a maksaknak relsuahnak ka thar ah a cang ta. Tui zarhkhat kan campingnak le zarhkhat kan crusade-nak, Pathian ṭongkam kan donnak hi, kan donmi hmuahhmuah hi kan zate nun ram ah kan kaa hi duhduh ṭongnak, duhduh tuahnak, ṭihphang ih aunak si loin Pathian ṭhatzia in relsuaktertu si hram seh. An biak awk tikah khan Jesuh hai loin duhduh an ṭong nawn lo. Kan thlunmi hi zo bik so a si? A ṭongkam khat ah thlisia a dai khepkhep, tisuar a dai khepkhep, a ṭongkam khat in siangkim a neh thluh hi zo dik uh, an ti. Pakhat le pakhat cutin an be aw rero. Cucu a thupi ho kho. Kan lei taksa dam sungah Pathian aw kan nun in a theih khat a si le, cuvek ih Pathian aw theih khat nana cu a ṭih in a rak rak pang ṭheu. Pathian aw kan nun in a theih a si le, kan kaa rori in ṭihphannak au thawm suah nawn loin Pathian ṭhatnak a relsuak ṭheu. A thu kan relmi Pathian kan zate rak thluasuahnak in peksak seh.